Halo, selamat pagi. Kembali lagi bersama saya. Kali ini saya di pagi hari ini mau mancing wader ya. Mau mancing di tempatnya di tengah hutan. Tepatnya di tengah hutan. Ini sejak dulu ya tempatnya itu angker, teman-teman. Angker dari dulu ya. Yuk, kita ikuti terus ya. Let's go. Gigitin saya mah. Kemarin saya udah explore sini soalnya. Hari ini mencoba keberuntungan ya teman-teman ya. Semoga dapat banyak ikannya. Dan saya lagi pakai joran keramat milik bapak saya ya. Nih, jorannya kayak gini teman-teman. Nih. Joran keramat punya bapak saya. Bismillah. Hutan. Teman, kita sudah sampai di lokasi ya. Banyak nyamuk. Banyak banget nyamuknya. Ini di lokasinya tengah hutan. Ini jarang banget orang mau ke sini. Gitu ya teman-teman ya, tengah hutan ya teman-teman. Dan di sini itu terkenal dengan angkernya ya. Tapi nggak apa-apa. Yang penting kita berperilaku baik. Di sini juga pasti juga bakal nggak apa-apa. Oke ya teman-teman. Ini saya pakai joran bapak saya. Joran keramat nih teman-teman. Mudah-mudahan dapat ikan banyak ya. Oke, lanjut. Saya pakai umpan roti sama telur, kuning telur ya teman-teman. Emang sengaja ini buat wader, soalnya kemarin saya coba pakai cacing nggak ada yang mau. Oke, lanjut ya teman-teman. Ayo, bismillah, bismillah, bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Gede teman-teman. Alhamdulillah. Alhamdulillah teman-teman. Alhamdulillah gede teman-teman. Nih alhamdulillah kita dapat wader. Wader teman-teman ya. Alhamdulillah. Lanjut. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, ada pegang dia, ayo. Ayo, ada pegang dia, ayo. Gampang. Gila. Banget nyamuknya teman-teman. Waduh, ini semua di atas air tuh. Pada mau bertelur kayak ini.
Astagfirullah. Apaan itu? Halo teman-teman, banyak monyet teman-teman. Tuh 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 banyak banget tuh, gede-gede lagi, buset buset. Ada di pohon, buset buset, bus bus. Pindah spot aja, ini banyak banget monyetnya, buset dah. Royok monyet malah bahaya. Baru dapat satu dari tadi teman-teman. Satu tapi lumayan. Ini wadernya tuh beda sama wader pari, soalnya teman-teman. Kalau wader pari kan ngegrombol, dia nggak mau ngegrombol, terus dia mainnya di dasar, nggak mau naik ke atas. Oke ya teman-teman, hari ini kita boncos ini cuma dapat satu doang. Nah ini berhubung ini udah siang ya, itu waktunya zuhur, kita sholat zuhur dulu ya teman-teman. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.